Hello. Are we live? Hi, Oni. Hi, Sissy. Hi. See, corner song, guys. Yes, Assistant Decon. I'm on my side. Okay, I think it's live. Yes, we are. Oh, okay. Hi, everyone. Namkelekile on today's episode of Molokazana Talk. Namhlanje we have a guest. Okay, of course, I'm with Uzia as my co-host. We have our guest, Onela Sigobelwana. Hi, Onela. Please say hi to everyone. All right, thank you so much, Sissy, and thank you so much, Nawa Sisia. I'd like to take this moment ndibulise kumntu wonke kwindawo zonke ababukele kuzo this beautiful Sunday evening. It's a great honor to be here. You know, when I got the invite, I felt like umolokazana nyani, you know, because it's not every day that umenywe kinto edibenise omolokazana. And I must say, a part of me ndivele ndaqonda ubana inoba yintoni le inothethwa ngulo molokazana undim nabethunana umncinana usafika kule nto yobumolokazana. But ke I trust God, and I know God akazenza izinto by chance or by mistake. Whatever it is ayenzayo, it's because there's a reason why. And one of the things that I've learned with God is that uvusa women of all kinds and all calibers. So this is me saying thank you so much for the invite, and I am so much humbled to be here amongst all the other molokazanas abakhoyo ngoku nababukeleyo nabangakabi ngabo omolokazana. It's such a great honor to be here on this platform. Ndimanyelwe nini. It means there's something definitely is out after this whole season, year's sessions. Thank you so much. Oh, wow, thank you, Oni. Sisi, cela uphinde usifundele ngomthandazo sithandwa sami. So sizonika Sisonela i-platform yakhe kwi-topic yakhe ethi grounding yourself spiritually. Masithandazeni egameni likaThixo Yise, egameni likaThixo Nyana, egameni likaThixo Moya Oyingcwele. Thixo, emalanga nje siza phambi kwakho. As we are starting yet another session, we are inviting your presence. Akukho nto sinoyenza ungekho wena. Sithandazeli kuphela thina, sithandazela every woman that is out there that is listening. Let them get something namhlanje ezawubaphakamisa, bapha amandla sonini nanini, bapha ilizwi eliphilisayo, banike sonini nanini i-wisdom to go through ubomi babo and to do izinto ngendlela ofuna ngayo njengoThixo. And once again, Thixo, sizisa uOnela phambi kwakho, sisithi hlala kanye encakameni yelwimi lakhe, azathi akuthethayo ingabi kuko okuphuma kuye, kodwa ibe koko ilizwe likudingayo, ibe koko wena Thixo ufuna kwenzeke ezimpilweni zethu njengamanina. Siyathandaza ke egameni lalo wasifelayo abuya usivukela, uYesu Kristu ngusithu. Amen. Amen. Thank you, Zia. Sisonela. Thank you for honoring the invite yethu. So we want you to share onako with us about grounding yourself spiritually kwimeko that we go through.
singabantu. I think this is not only closed for abantu abangomama, I think this also goes to abantu abangootata, right? Yes. So this is the floor is yours. Singabakho. I think uqhawukile ke ngoku one. Mandimtshekishe eziye. Hi guys, I really hope I buy a repeat of what happened last week. But anyway, sizoqhuba the way ebesiqhuba ngayo. You guys are gonna listen in on the session and you're gonna write down whatever questions and comments that you might have so that Onela angakwazi ukuthi aninike i-clarity, akwazi nokuphendula imibuzo yenu. She's back, but I'm not sure about her. Hi, Sissy. I don't know if we are Kwazundiva because I just got cut off. I don't know what happened. No, you're back. Okay. All right. Okay. You can start. All right. Thank you so much, Sissy. Thank you so much. You know, I loved it when you said that this is not only aimed at people who are married. Kodwa sijonge into yokubana eleke mntu obhinqileyo, especially kweli xesha siphila kulo, for them to be grounded spiritually, you know, for them to know into yokubana bame phi when it comes to spiritual. And I was even watching the last week's session. I loved it kakhulu xa usisi when she was talking about the Proverbs 31 women. This woman, she was not a woman who was married. So it made even umsebenzi wami lula ke ngoku for me to also know that in as much as isithi iti molokazana, there are those women abalandela this group with the inspiration of one day wanting to become umolokazana. And I also say in my heart that I wish there is a group as even before Namdi Chate Zazikhona that I would have joined and come to understand izinto that when I become umolokazana, how do I become that Proverbs 31 woman? When I become umolokazana, how do I become grounded spiritually? So when we talk about being grounded spiritually, there's a scripture that's been in my heart the whole week. The scripture is a scripture that we all know. It's in the book of Jeremiah. It's 17. I'm just gonna 1:17, verse 7. But blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. They will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. It has no worries. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruit. So when we talk about being spiritually grounded, ukuba grounded kuzazi into yokubana ndihleli kule nto, mna ndimiliselwe kule nto. It does not matter what happens in my life. It does not matter what type of situation I find myself in. I-confession yam andiyichange. Ukuba grounded kuthetha into yokubana andikho grounded just because kuyaflowa ngoku ebomini bam, then I make that decision into yokuba ndi-grounded, and njebe ndi-grounded spiritually, I am grounded in God. But it means you are grounded even when the odds are against you. You are grounded so long
are grounded. You are grounded. Sele lento yokuba grounded ingenzi sense to you. When you look at yourself and you look at your situation, ufumaniseke into yokubana akho kwanto endenza ndibe grounded, akho kwanto endenza ndimiliselwe kule nto, ndihlale kule nto, but irregardless uyahlala ube grounded. So many times we have made a mistake of making into yokuba grounded as being in control. But when we talk about being grounded spiritually, it is you saying to God into yokubana, because I'm a Christian and my spirituality is Christianity, so it is me saying to God into yokubana, Thixo ndim lo ndinikela ngobomi bam kuwe, ndigrounde, ndimilisele kuwe. So it means now I'm not going to try and be in control of lo mtshato because igroup yomolokazana. I'm not going to try and be in control of lo mtshato. I'm not going to try and be in control of abantu bomzi wam. I'm not going to try and be in control of emsebenzini. They must know that I have God. They must know that ndinothixo ndilikholwa ndisindisiwe. But it is you saying to God into yokubana, I am taking my life to you. Ubuthatha ubomi bakho ngongathi uyokwenza investment endaweni kwa-Old Mutual. Xa uyithatha i-investment yakho wayenza kwa-Old Mutual, u-investa unesiqinisekiso into yokubana one day it will birth out the results. Sometimes xa idebita la mali out of your account every month, ayivisi kamnandi. Itsala sometimes ungenamali, itsala sometimes ubroke, but you remain to your confession that i-trust fund yabantwana bam le. You remain in your confession that ngenye imini le investment I want it to birth something. Ngenye imini ndifuna xa ndithatha umhlala phantsi noko ndibe nento etyebileyo endizawuhlala ngayo phantsi. When we speak about being grounded in God, we are actually saying ndiyabuthatha ubomi bam, mna andikwazi ukulawula ubomi bam, andikwazi umlawula nomyeni, andikwazi umlawula lo mtshato, andikwazi ubalawula abantwana, andikwazi kwamna uzilawula. Therefore ndibuthatha and I'm taking it back to the one who created me, because the one who created me understands it better into yokubana xana ngoku ndiqalisa ubana into zam zingahlangani, uyayazi yena into yokubana uzawundenza ndibe kamnjani kule situation. Xana izinto zam ziqalisa upotyakala, uyayazi. Just like when you have imoto yakho, once iqalisa ukunikeza iproblem, you do not try uyinyive ngokwakho, but uyayazi nokuba uba ndiyithenge kwa-VW, I'm definitely taking this car back to VW because le moto ingxakile. Therefore, if I take it back to VW, they definitely will have a way of handling this car, of fixing this car. So first of all, when we speak about being grounded, grounding yourself spiritually, uqala ngento yokubana uthi uvume into yokubana andisakwazi na uziphilela, andisakwazi mna uyenza le nto ngokunokwam ndiyahluleka. There's even a song ethi ndiyahluleka mna xa ndindedwa. Therefore, I need someone that I'm going to journey with. I need someone ozawundenza ndikwazi uphila ngcono. I need someone who's going to give me a guide. And the better person to give you the guide is the one who created you, the one who knitted you together in your mother's womb. Now, the reason why I quoted this scripture, sithi esi scripture, I might misquote it in Xhosa, but sithi unjengomthi omiliselwe phezu komjelo wamanzi onikeza isiqhamo ngexesha laso. Lo mthi awumiliselwanga phezu komjelo wamanzi xa unganikeza isiqhamo ngexesha elifanelekileyo. Lo mthi produces. Sometimes lo mthi, I'm putting me and you in the position of this three, that sometimes lo mthi uyabawela nabo njengoba ungumthi, uyabawela ukufumana umthunzi from elsewhere, but because lo mthi uya-understand into yokubana wenze isivumelana nesigqibo into yokubana mna ndifuna uba ngumthi, ndifuna umiliselwa phezu kwemijelo yamanzi. Ithi iqhubekeke ithi this type of three, it does not fear when heat comes. When we are grounded in God, akhathaliseki noba kupotyakala emtshatweni wakho, you are not shaken by the fact that kuyapotyakala, because when you are grounded in God, you are open to learning more about God, to understanding indlela zikaThixo more. When you understand indlela zikaThixo more, you get to even understand that ihlabathi lonke lelikaYehova nenzaliseko yalo. Even this marriage that I am in, it is
from God. Umtshato uqalisa upotyakala kukwanguThixo ozakwazi umlungisa. Therefore, I'm not going to focus on my marriage, but I'm going to focus on the one who's able to fix this marriage. So xa umthi omilisele phezu komjelo yamanzi ungoyiki, even when he comes, it is you have come to understand into yokubana le ndawo ndimilisele kuye izandiphathela ntoni. So I love this scripture. Iphinde iqhubekeke ithi, this tree, its leaves are always green. When we are grounded in God, when we are grounded spiritually, sele kukraka, sele kungakho mnandi, but we remain green. We are always producing green leaves. Sele umthi ingakaphumi fruit, but uyawubona uba ngumthi. Amagqabi awatshintshi, amagqabi awasuki, laa mthi awuxwebi ungabi namagqabi, because ayo season yayo. That tree has come to understand that yonke into ine seasons. Right now kungaba kanti akuphumi apile, kungaba kanti akuphumi pesika kum, but ekugqibeleni izawuphuma ipesika. Therefore, I'm not going to focus on making sure kuphuma ipesika, because kwane season lena ayixhomekekanga kulo mthi. When you are grounded spiritually, you understand into yokubana eyenzekayo nengenzekiyo ayixhomekekanga kuwe. But when umsebenzi wakho uhlala uhleli uzimilisele kuThixo, uzimilisele kuThixo uyathandaza, uzimilisele kuThixo you read the word, uzimilisele kuThixo you fast, uzimilisele kuThixo uyamcenga uThixo into yokubana Thixo ndicela ndide ndigqobhozele. Every time you go before God, ufana nomntu omane bethi donga, with hopes that one day lizawude liqhekeke eldonga and I get to the other side of eldonga. So when you are that tree emiliselwe phezu komjelo yamanzi onikeza isiqhamo ngexesha layo, ufika kuThixo uthi noba iyenzeka noba yenzeki, but I am grounded spiritually. Now awuvelulale uvuke uqondo kubana ngoku ndifuna uba grounded spiritually. Another thing that happens for us Christians ngexesha siphila kulo, you would find that when you are grounded in God, kungona ziqala into zakhe ngathi azihlangani, that even the outside world begins to ask us bana kuyawuthini ukonakalelwa endlini, uyawuthini uphelelwa ngumsebenzi, uyawuthini uxuthelwa imoto, uyawuthini ungafumana abantwana, uyawuthini umyeni ungalala endlini. Olo xesha day in and day out uquqela kuThixo, lo mntu amfumani kwezinye izinto, umfumana kwizinto zikaThixo. It is because ungumthi omiliselwe kwemijelo yamanzi onikeza isiqhamo ngexesha lawo. Sometimes ngexesha ingathi awunikeza isiqhamo kungelixesha kanti usenza isiqhamo. Sometimes God would even take you akufake emtshatweni kanti lo mtshato ibingongomtshato into yokuba uhlale, ibingumtshato woba wenza isiqhamo, that in due time when you produce this fruit, many will take from this fruit, many will be fed from this fruit. This fruit is our sindisa abaninzi, this fruit is our feed abaninzi. But it's just that asisenziwa akubi mnandi. When you are grounded spiritually, uvumela uThixo akwenze ngexesha kwenzayo, ngexesha umlilo ushushu, ngexesha abantu bethetha, ngexesha abantu behlekisa ngawe, ngexesha uyuzibona ukuthi nobana kuya kusibanzima, kukona kanye uThixo akunyusa ngalo. But it is unfortunate that sibane time frames ufumaniseke into yokubana God, I've been in this for 2 years, I've been in this for 3 years, but uThixo simkhonzayo akabi late akabi early, everything ihamba ngokwe timeline yakhe ngexesha elifanelekileyo. He will set you out of that thing and it will make sense. It reminds me, in 2014, I was married and I later got divorced. When I was married, it frustrated me. When I got divorced, it frustrated me. But now it makes sense why. Because I remember when I got out of that marriage, I had just one message in my heart. In my heart, message ekincwadi kaLuka apho uYesu ahostwa nguMartha
noMaria bafika bamhost endlini, omnye afika ahlale ezinyaweni zikaYesu, ahlale afuna uva kuYesu. At that time I'm going through a divorce, but the only thing I keep saying to people is that hlale ezinyaweni zikaYesu. And it only made sense years later. Even now in my life it begins to make sense now, when every time I go somewhere, every person who's broken, they get to connect with me. Every person who's been through umtshato onzima, they get to connect with me. Every person into zakhe ezingahlangani, they get to connect with me, because ngela xesha ndavuma ukuba ngumthi omiliselwe phezu kwemijelo yamanzi. Even when I was not producing fruit, but God was busy making fruit, that today people get to eat from those fruit, that today abantu abafana nawe sisi get to recognize me, but I want to get nobody apileli one from yena. So when we are grounded spiritually, it takes something from us. When you are grounded spiritually, when you are grounded spiritually, you get to a point of saying, ndiyaphuma mna ndiyayeka uba ndim, ndiyaziyekelela mna kodwa Lord, create in me this person that ngexesha ubundidala ubusithi mandibe ngulo mntu. Because when we live sometimes siphila ngosingakhange sizidale, but sinendlela esifuna uphila ngayo, sinendlela esicinga fansi uba ubomi bethu befana uba buhamba ngayo, sicinga fansi uba mhlawumbi ngoba efana nditshatile, mhlawumbi ngoba efana ndinabantwana abathathu, mhlawumbi ngoba efana ndithe ndathi, and we forget to ask the one dokubana lo mntu ndenzileyo nguye, ithini manual yakhe, fanele uba ndiphila njani, fanele into yoba izinto zam zihamba njani. So when we speak about being grounded spirit njalo, sithetha ngento yobana uyahlala kuThixo, awuhlali ngoba kumandi, awuhlali ngoba kukuhle, uhlala sometimes ungabawe nohlala, uhlala sometimes kungenzi sense, uhlala sometimes kubuhlungu uhlala kuye, because sometimes kudle enyameni, ukuhlala kuye kudle enyameni. Sometimes when you lose it all, it seems as if you will not get it again. So when we choose to be grounded spiritually, when we choose to be grounded in God, as a young wife, you are even able to overlook nezinye izinto in your marriage. You are even able to overlook ezinye izinto in your in-laws, because sometimes xa singomolokazana, xa ungakho grounded spiritually, ufika kwela khaya unento yokubana ndizobatshintsha, ndizofika ndithi mna I'm 30 years, I've got experience as a 30-year-old, but you forget that you do not have 30 years experience in marriage. Ufika kulomyeni esithi ndine-vision ethile, ufike wena uzixela into yokubana ndizomtshintsha, ndizom-upgrade, uhlala ku-one room. Yes, you are there, but you have not come to upgrade this guy, but sebenzisana. So when you are grounded, when you are a wife, it's very essential that you are grounded spiritually, because ithi iBhayibhile xa ithetha ngathi ithi we are co-helpers, sincedisana noThixo kwinto ayenzileyo. But you can never get to know uzafika uncedise njani usangena kula mtshato uzixela into yokuba ndingu-Onela mna, ndiyintombi yasemangwevini, ndiyawazi umtshato wenziwa njani, ndiyayazi ndizawufike ndenze njani. It takes a grounded wife to understand into yokubana njengendifike apho, I need God to survive in this marriage. I need God. I need to be grounded to understand this husband. I surely do need to be grounded to understand my in-laws. Noba bona bakholela kule nto ukholelwa kuyo, noba benza izinto ngale ndlela wenza ngayo, but it takes a person who's grounded spiritually to know into yokubana sele bengakholelwa, but I'm not going to control them. I'm not going to ndifike phayana ndibe better kunabo kuba kaloku mna ndisindisiwe. But you know that when you are grounded, even ukumilisela kwakho will attract them to the same kingdom, will attract them to the same spirituality okanye kule nto ukholelwa kuyo, which is God. That is the way you will win them over, because sometimes ezinye izinto asiziwini ngoba sithethe, siziwina ngoba siye emadolweni. You mention them. So when you are grounded spiritually, you know your role. You are not shaken, you are not moved. Awuphenduli yonke into, awuthi xana zisiza uqonda ukubana ndiyamshiya lo Yesu ufane nonkosikazi kaYobi, because when you leave this God umshiya usiyaphi. For as long as you are living on this earth, ithi iBhayibhile lelakhe ihlabathi nenzaliseko yalo. For as long as usekwihlabathi lakhe, for as long as he still sits
on the throne. You need God. You need to be grounded spiritually. You need God to help you as a young person. You need God to help you to help you discern which husband is for you, which type of man you should marry. You need God to help you discern because what happens now, you need God to help you discern. So you definitely need God, not only as a young wife, you definitely need God as a young person. You need God as long as you live on earth. You need to be grounded in God. When you are grounded in God, you're not going to be everyone's favorite. When you are grounded in God, you're not going to be relevant to everyone. But what I want to tell you is that asifuni bantu perfect to be grounded in God. Sifuna kanye aba bathi ndiyohluleka mna. Sifuna kanye aba bathi ndibethiwe mna lilizwe. Sifuna kanye aba bathi ndincamile ndophukile. Because if you are perfect, then you are not God's type of material. If you are perfect, you are not the kind of person esithetha ngaye apha. Apha sithetha ngomntu othi ndifuna uThixo ahlale kum nam ndihlale kuye ibe nguye owenza umsebenzi kum. Ibe nguye onixelela into yoba mandenze ntoni. Ibe nguye even before I start my day endiqala kuye. So when we speak about being grounded in God, asithethi ngento ezaba ifashion kumntu wonke, asithethi ngento ezakwenza isense kumntu wonke, asithethi ngento irrelevant and futhi nento etrendayo, kodwa sithetha ngento emfihlelo that when we appear as these women, ufumaniseke into yobana abantu bayothuka into yokubana ebephi lo Onela all this time, kutheni yena wavele kwathi ebomini bakhe, kutheni yena wavele wathi. It's because when you are grounded in God, kunezinto uThixo axelela zona angazokuxelela zona when you are not grounded in God. Kufana nomntana othi xana kufika utatakhe endlini amane yohlala ezinyaweni zikatatakhe, kuneza sweets amane azifumana, abanye abayazi bufumana isweets, kuneza 2 rand amane sifumana, abanye bayazi. Because when we are grounded in God, sithi andisuki kuwe, andisuswa imbandezelo, andisuswa zingxaki, andisuswa yintswelo, andisuswa kuba nezinto, futhi andihlelanga kuba ndinezinto, ndihleli ngobana uba ndisukile kuwe anaye enye indawo ndiphelela pha kuwe. Therefore I want to be grounded in you. I'm going to be grounded in you whether I am able to conceive or not. I'm going to be grounded in you whether I'm going through a divorce or my marriage is flowing. I'm going to be grounded in you ngondingamazi nobumyena muphi. I'm going to be grounded in you ngoku ndingaqualify noba ndingene university, ngoku nasesikolweni ndingakwazi noba ndibhali exams, ngoku nasemsebenzini nditrenchiwe. But I'm going to be grounded in you. I'm going to be grounded in you up until things change, up until naleya isekugqibeleni epokothweni yakho Thixo ubuzixela into yoba uzoyikhupha. I'm going to be grounded up until your heart is moved and you begin to maneuver things according to my ways. You begin to maneuver things in my favor. Xa ugrounded ufana noHana, ithi iBhayibhile wayayiquqela itempile esiya oko lo mfazi akafumani bantwana, kodwa every time wayesiya etempileni ngoba wayenesiqiniseko into yokubana the more I go, the more uThixo uzade ashukumiseke. Ithi iBhayibhile ngeminazana ithile wathi wabona ngumpristi, and after that day benala conversation nompristi izinto zaqalisa ujika. When she got home she conceived. So the more sisithi siyahlala kuye, siyahlala zingenzeki zisenzeka, siyahlala sinazo izinto singenazo, siyahlala noba kwenzeka ntoni, but we choose to be grounded in God. That's when we get to see ubana idoni plan yakhe. That's when we even get to see what God means when he says he's got good plans for us not to be harmed, but he plans for us to prosper. Ngoba kulo uThixo when he says he has those plans, he has those plans, but he just needs us to be grounded in him. Wow. Yo. Hi, Jonga. Thank God that we had to invite you. And yes, Amen. Overlook ezinye because ezinye izinto zithi zisenzeka kuthi emtshatweni wethu ubuqonda uba
awuyazi yeah. And ezinye izinto uyakwazi uyibona uba jonga lithumelo nje loba balichithe emzini. Kanti when you pray to God, akho nto izawulunga noba bangafuna ukuchitha noba kutheni noba bekuthanda noba bengakuthandi futhi kodwa uba uThixo ukubeke kulaa ndawo, he will be with you through it all mntasekhaya noba kuyintoni na. Wow, thank you, Sis Onel. Z, do we have any questions or comments? Hi. Woo, this speechless. Sis Onela, we do not have any questions for you. We just have abantu who are amazed by all you have said. Bayatsho nje abantu ukuthi for God knows the plans that he has for us. And I think because it's all like because Nkosi sinawe. Amen. Enkosi kakhulu man for all that you've said. Bengiqale ndibhala notes kuqala, but every time you said something I was like, hey man, uyandicapture. I think in all that you've said, ndiyayithanda lento uthi xa wenza umzekelo usebenzisa ilizwi uthi uThixo usenzisa abantu ngomthi. It is something eqala with a seed, and a seed is planted, a seed underground, and it might seem ukuthi incinci ayinawubantu, but because iplantelwa uThixo, it becomes something. It grows and ibe structure esi-rigid. Ufike imimoya but umthi ungagungqi. Ufike amaphephu and the leaves are going to fall, of course, just like people are going to walk out of our lives. But thina senziwe safana nomthi, wona une-roots that are deep. Le nto sikholelwa kuyo ayibonwa ngabanye abantu. But the fact that we are standing, the fact that we are pushing, the fact that through all seasons thina simile, it shows that we are grounded because so thank you for affirming us. It is not about us, but it is about what we depend on. Because this is but because we depend on God and our God is able to I don't know, but Amen. Thank you for this. Thank you. Jonga. Amen. You know, because izinto ezenziwa ngabantwana bethu ayizinto esizicelayo. Abazali banabantwana abakwiimeko abangazange bazicela. Uyayibona umzali ade adinwe ngumntana sometimes okanye angayazi noba mngamthini. Now uthi kulaa mzali whatever lo mntana is going through makahlale uThixo wakhe. Once angamane ethandaza ngomntwana kuthi masithandaze ngabantwana bethu because uThixo obadalileyo nguye obaziyo ukubana ngomso bazawuphelela phi at the end of the day. Woah, Enkosi, ngiyoyike ke mna ngendisandoba ngumama of my daughter is 23 years old. You're 22 months old. Ndiye ndoyike because mna ndimile ngomthandazo kamama. Xa kusenzeka izinto ndithi ndiyamazi mama uyathandaza mama. And noba kuyintoni na, I know kantloli mama, my mother will pray. But thina kule age yethu siyathandaza ngabantwana bethu. uThixo ngabantwana bethu. Like it's important ukuba masihlale because akekho umzali olazi ikamva lomntana wakhe. Enkosi masisonela, enkosi kakhulu. Don't you have anything else onosongezela yona because we still have time.
We still want to Right, know sis. Dasekai. All right, Sisi. Mhlawumbi, in closing, I can challenge each and every young person. Like I've said to you, it's like I've said, ngondithetha into yokubana I may not be relevant to everyone, especially if wena izinto zakho ziright, then I will not be relevant to you. But I want to challenge each and every person, oti mna ndinesidingo, oti mna ndifuna uThixo, oti I want to see God come through for me. I want to challenge you and say, khawukhetha ukuba grounded kuye. Sizenzile izinto, sinayine load shedding, sizenzile izinto kakhulu, sizenza ngokunokwethu, sizenza ngendlela yethu. But now I want to challenge you and say, khawuzimilisele kuThixo. Njengoba unyaka uphela sidiniwe, sityhafile, ngokunyaka ubuqala siqale sisemandleni, siqale si-excited, siqale sisithi u-2022 uzasiphathela izinto ezintsha, uzasiphathela izinto ezahlukileyo. Mhlawumbi ukazifumana ezinye zazazinto, mhlawumbi khange ufumane neyi-1. Now ngeli xesha enyakeni udiniwe, ufuna unikezela, umane uzibuza uba uphi lo Thixo bathetha ngaye, uphi lo Thixo bamane bemshumayela, because this God, bade bathi abanye, this God has favorites, this God akandiva mna, I feel like lo Thixo nabantu bakhe abathile. I want to challenge you ndithi ayingoThixo wethu, nguThixo wakho. Awuzomkhwazelwa ngomnye umuntu, uzamkhwaza ngokwakho. Khawuzimilisele this one more time, and ukuzimiliseni kwakho, uzimilisele nyanisekileyo usithi andizojonga into yokuba enkonzweni bathe masithandaze kayi-5 okanye masithandaze mna noThixo wam, because indaba kaThixo nathi, indaba yokuzimilisela spiritually yi-relationship. Ayo religion, ayonto esiyenza Sunday sivuke sinxiba, ayonto esiyinxiba ngecawa ngomvulo uyotsho ngomgqibelo siyikhulule, kodwa yi-relationship. Uyayazi ke i-relationship, it does not matter noba utshate noba utshatanga, but each and every person in this life, they have been in a relationship. It can be a relationship apho it's two parties abazawutshata okanye abathandanayo okanye i-friendship, even ne-relationship yomntana nomama. Uyayazi i-relationship, i-growth yayo, ukuphuhla kwayo, ubuhle bayo nokomelela kwayo kusekuntweni yobana nawe umane uvuselela. Uyivuselela njani i-relationship? Ayizokwazi imini igqithe ungakhange uthethe nalo mntu kwi-relationship nayo, but unento ubana uzimilisele nalo mntu. Ayikwazi imini igqithe kodwa uthi kwi-relationship. So I'm challenging you and saying, khawuphinde uzimilisele. Ukuba zange wazimilisela, khawuzimilisele. Ukuba wawuzimilisele kwenzeka apha endleleni watyhafa wanikezela, khawuphinde kwakhona uthi bawo ndicela uphinde ndizigrounde in you, and in you grounding yourself in God this time around, make it a point into yokubana ayiqali imini ungakhange uthethe nayo, ngoba kaloku niya relationship. Ayiqini imini ungakhange uthi bawo what are you saying regarding this day. Ayipheli imini, ngoba umthandazo, we also need to understand ukuba umthandazo asithumeli ileta ngongathi sitse ileta kunoposi uba ideliverishe. When we pray, prayer is a communication. When I say something to God, kunyanzelekile thethile, ngoba uThixo sumkhonzayo ayingoThixo ofileyo, ayingoThixo osisithulu, kodwa nguThixo ophilayo, nguThixo manyani, nguThixo nendlebe. Ade athi kwincwadi yendumiso, I bend down just to listen to your prayers. Loo nto ithetha ukuthi ukunikeza ixesha, uyagoba zokumamela. Therefore mnike nawe ixesha. Xa somxelele lento ufuna umxelela yona, give him time that he may respond to what you are saying, that the relationship may grow, that you may be more grounded in him. So I want to challenge you and say, kanye ngeli xesha abantu badinwe ngalo, kanye ngeli xesha abantu bafuna unikezela ngalo, kanye ngeli xesha, mos ngeli xesha enyakeni sibutyhafa nalento yokukhonza simane sometimes singayi ngoba kushushu kule cawa ndidiniwe, kule cawa kule weekend funa uspring cleaner, kanye ngeli xesha kanye. I'm saying to you, ground yourself in God. Ukuba ungazange uzimilisele kuye, ukuba wawuzimilisele, phinda uvuselele i-relationship yakho noThixo. Futhi kanye ngeli xesha sidinwe ngalo,
recommit yourself, rededicate yourself to God, phinduyilungise relationship and ground yourself. Because I said at the beginning when I if there's one thing God is busy doing, he's raising an army. This army of women, it's not just women abazawunikezela ngabantu ababhinqileyo abazawutshala ngesifuba bathi noba ndinayo ndibheka phambili. God is raising a different army, the kind of army ezawulift ikrown yomnye, the kind of army engazomhleba omnye kodwa ezawuthi I am my sister's keeper and therefore you cannot go down ndikhona. The kind of army engazolinda ba ude uze wena ngomnye usisi kuba unengxaki uye kuye uzothi ndinengxaki, but the kind of army ezawuthi xa isendlini ivale ingcango ithi I am definitely lifting this one up in prayer kuba ndimbona utyhafile uphelele lithemba. So God is raising that army. I don't want you to miss out ngoba lona umkhosi ngumkhosi wentokazi nomama abazawuthi xa bephila ubomi babo bashiye umzila. Sithi xa sithandaza sithi baphi abamama babethandaza imvula ibe khona. God is raising those women once again, not just women who will pray for imvula ibe khona, but the women who will pray kutshintshe nangendlela ilizwe lethu lilawulwa ngayo. The kind of women who will pray even sekukube endlini bangalwi bangashoutisi but bathandaze izulu lihle kutshintshe izinto endlini. The kind of women who will be women of influence apho bakhona bahlenje kukho abafuna ukuthi nca kubo besithi wenza kanjani. The kind of women when they see another woman going up, but we are definitely going to push this woman up in prayer. This woman will not go down. This woman asizombekela ixesha sithi yinto yaxeshana. We will make it a point nobana this woman whatever assignment she's carrying, we will make it a point in prayer that this assignment will not fail in her hands. Oh yes. So I don't want you to miss out on becoming that woman, because uThixo is raising Esther bazawuthi ndilityile kakhulu ixesha emhlabeni, ndidlalile kakhulu ukusindiswa, ndadlala kakhulu ukukhonza, ndadlala kakhulu enkonzweni, but right now my time is up. Lixesha lam to rise. If I die, but I am definitely going to the king. I am presenting my agenda to the king. Ukuba ndiyafa. So I want to challenge you and say, ungakulinge uthi ngokusophilile uphosane in becoming the woman that God intended you to be ngexesha kudala ngalo. Ungakulinge uphosane of seeing yourself becoming the woman that you have always prayed to God ukuba unganguye. Ngelinye ixesha izinto esizicela kuThixo zikhangeleka ingathi ziyacotha, but you forget sometimes ukuba emithandazweni yakho uthi xa ucela wena uthi God ndifuna to travel the nations. I want to speak to nations. Indaba yokuthetha nezizwe ayonto ezakwenzeka within a week. So I'm trying to encourage you and say ezinye izinto ozicelayo, ezinye izinto ezikutyhafisileyo wamshiya noThixo kuba ingathi ziyacotha, zizinto ezizawutshintsha nendlela ifemele ephila ngayo, zizinto ezizawuqhawula imigibe ibibekelwe ifamily yakho, imigibe ebibekelwe wena. That's why sometimes they're going to take time, because these are things ezizawutshintsha the narrative. These are things that are going to change indlela bekusenzeka ngayo forever. So I'm challenging you women. It does not matter how old or young you are, but I'm challenging you to ground yourself in God. I'm challenging you, I'm challenging you in Dokbana, as young as you are, as unfashionable as it seems, as old-fashioned as it seems, but sometimes when you choose to be grounded in God, awuzokwenza yonke into. Ufana nomfazi okhulelweyo. Xa ukhulelwe, xa grounded in God, ufana nomfazi okhulelweyo othi andikwazi utyale nalena, andikwazi unxiba impahla ezizawuqinisa, andikwazi uphila ngohlobo, andikwazi uhamba ohlobo, hlezi olusana ndilithweleyo lufe phambi kwexesha.
kwexesha hlezi olusana luzalwe lukhubazekile. So when you are grounded in God, there are places ongazokwazi uzihamba ngoba ukhusele olusana, ukhusele le ndawo umiliselwe kuyo. When you are grounded in God, kunabantu ongazokwazi ndoba uhlala unyamezele, uhlale kweza circles. Kunendawo ongazokwazi ndokubana ukuba grounded kwakho kuzomelana nazo ngoba wena unento ikhuseleyo. So I'm challenging you. I want you to know that xa grounded in God, you are not going to be like everyone else. When you are grounded in God, you are not going to sit with everyone else. You are not going to be accepted by everyone else. You are not going to be understood by everyone else. Asi understand mos nathi diet yomntu okhulelwe uyakwazi vele athi peanut butter Johnson nomphokoqo. It does not make sense to us, but it definitely makes sense. This is relevant. This is what's needed. Therefore, you will make adjustments in your life because so I'm challenging every young person that be grounded in God. I'm challenging every young woman that if there's ever one thing that you can do for yourself, mhlambe ufundile, mhlambe unemali, mhlambe uyazama, mhlambe wenza amatiletile ndoba ubomi buhlangane, but ngicela nje namhlanje ucela into enye nje kwinto zonke khawazenza, khawukuzikhethele sona sabelo sokubana uzimilisele, ungazimiliseli kwizinto zalomhlaba, ungazimiliseli ebantwini, kodwa uzimilisele kuThixo ongaphoxaniyo, uzimilisele kuThixo ongamshiyo ngowakhe, uzimilisele kuThixo ongalitshintshiyo izwi lakhe. Akuthethileyo uyakwenza. Ndiyacela ke mntasekhaya, that is one challenge I'm leaving you with and I'm asking you with, and that's throughout the week and throughout the year. May it be in your heart that you are grounded in God. Noba kwenzeka ntoni mayikufumane ukuKristu, futhi ungekho kuKristu nje kodwa umilisele kuKristu. Wow. Siyabulela sisi. Hayi makasincede bawo. Makasincede Thixo. Hey, makasincede bawo. Because ayilulanga le ndlela. Yeah. Because yeah. noba uthi wena you are working on grounding yourself. Yeah. Still challenges zizawuma. Yeah. Kube nzima but kodwa ke kuyo yonke loo nto kufuneka simile kwisigqibo esithathe lo mntu makathathe isigqibo sakhe at the end of the day. Hey, this is Onela. Ndikhe ndakuva uthatha on a part ethi even the singles, because jonga umjolo has turned into something else. Awukho lula umjolo kawujo. Yeah. Because there's a lot going on and akusekho ababhinqileyo abasawathembanga amadoda namadoda abasawathembanga ababhinqileyo. And xa ujongile imitshato iyayiphela, umzekelo loba only a few now wanna get married. Yeah. Bamba because babona izinto ezehlela abangaphakathi. Yeah. Abanye ke baboyikiswa zezo zinto. I want you to say something else sithi kubo kwalo mntu uzamthanda. Khawumamele uThixo kuba uthini ngaye. How do you get to that part? Apho uzawuva no uthi uthethile uthi this one is the right one for me. Because abanye mhlawumbi into etshoyo ne but uyoyika uthatha isigqibo mandimthathe lo mfazi. No, mandimthathe lo myeni. Uyayibona? Andiyazi uba uyandiva nayo le mfuneko ukuba makawumamele kanjani umoya kaThixo uthetha. Rather than ignoring. Uyayibona? Because of ukoyika. All right, sis wam. Like I said to you that xa sikhetha uba grounded in God, si-establish a relationship. Now, ifana nokubana umyeni akho uthe kuwe uyakuthanda. Because kune relationship phakathi kwakho naye, kune understanding, kune bond. Awudingi into yokubana xa uxelela uba uyakuthanda uthi okay uyobuza kusister wakho into yokuba inoba undithanda nyhani na, uyobuza kumhlobo wakho into yokubana inoba userious uba uyandithanda, inoba xa isithi uyandithanda what does he mean? When you are in a relationship with God, when you are grounded with God, kuqaleka i-relationship. I-relationship apho uyayazi ke xa i-relationship ishushu awuhamba usiva
noba yintoni na, akhathaliseki noba kuthiwe simbonile umuntu wakhe eme nobani bani endaweni ethile, awuhambi ukholelwa noba yintoni na because uthembe umuntu wakho, awuhambi umamela noba yintoni na because uyamazi umuntu wakho and uyayazi the kind of relationship that the two of you have built. Injalo ke, when it even comes to God, in order for us to know who to marry, in order for us to have confidence in the person that we've married, in order for us to hear clearly from God, because sometimes, for me, for example, I was married before, like I said, it means by the time the pin and propose because I'm married again, by the time the proposal send the as dokbana send divorce. So I needed to go to God and say, I needed to get a word from God. Noba kwenze kantoni, noba nakuba kubikanga kanani, but ndinento mane ndithatha ndithi wena bawo wathi kule ncwadi kabanibani wathetha ngalomntu wathi mandingene. So awukwazi izwi lakho lijikele, awukwazi uba lixoki ngoba uthe ezwini lakho. So when we are grounded in God and when we have a relationship with God, singene ezintweni siqinisekile uyasixelela. Like I've said before that lo Thixo ayingoThixo even when we want to get married, even when we are frustrated, ayingoThixo wesituations ezithile, nguThixo naxa usawudinga umhlobo wokuncokola, naxa usawufuna ingcebiso into yokuba nditshate bani, nguThixo waloo nto leyo. So if you have, when you are grounded in God, you are able to say to him, naba babini Thixo wam abasebahle, but they are tall, dark and handsome, onye uhamba ngeFord Ranger, onye uhamba Mercedes Benz. This is you talking to God, not talking to them. And you are saying, God, inhliziyo yami kulo hamba ngeBenz ngoba xa ndimjongile ngathi uzakwazi undimaintaina, but lower Ford Ranger uromantic. This is you going to God, being honest with God, uthetha naye njengomhlobo wakho, because the two of you nine relationship as solid, ninendlela nicommunicate ngayo. When God responds to you, ngela hlobo liba ichomi yakhe ibizathi chomi, thatha lowe Ford Ranger kwenzele naxa nisiya ezilalini azoba nemoto yezilalini ela hlobo ichomi yakhe ibizawuthetha ngalo. It is the same way God is going to communicate with you, and so audibly and so eloquently and so clearly that when he has told you, you will be sure. You will not even need to go and confirm to someone else. That is only if you are grounded and you have a solid relationship with God. So that's how you will get to know Ndokbana, this is the right partner for me. That's how you get to know Ndokbana, this is the person to marry. And also to answer, even the single people, just because imitshato iphela ngoku, londa ithetha noba kumnandanga emtshatweni. Just because imitshato kunzima ngoku, londa ithetha into yokubana imitshato is still the way to go. I want to say to you, sizibona day in, day out, i-Mercedes Benz, i-BMW, zifumana ingozi. Sibona abantu besifa kwezi moto sizithandayo. But londa isitshintsha into yokubana sithi soze ndiyithenga imoto. Ngoku imoto zisiwa, ungabukela indaba ngoku okanye uyibukele ngomso, uzoxela into yokuba kuwe imoto endaweni ethile. But londa ithetha into yokuba sizawuhamba ngenyawo ubomi bethu bonke. But every time we get into the car, we pray for traveling mercies. We pray that God may go with us. We pray that he may carry us safely to the destination. So I'm trying to say to you, even though imitshato iphela, even though imitshato ichabalala, kodwa I'm still saying to you, umtshato iseyinto kaThixo, and umtshato iseyinto emnandi, iseyinto enqwenelekayo. Noba iphela imitshato, kodwa ungayeki ukunqwenela uba semtshatweni kuba iphela. Asazi bana eminye imitshato imiliselwe kwinto ezinjani, asazi beminye imitshato imiswe njani. So ungakulinge uzilinganiselele ngokwenye indlela yabanye abantu. Ungakulinge ungafuna uyithenga la moto ube ungamazi lo beqhuba le yakhe kuze afumane ingozi ebeqhuba njani na. Wow. Enkosi Onela. See, as soon as there's no questions or comments, No, Sisi.
we do not have any new questions. Yeah, our comments also slightly the same. Uzmasamteki te amen. Unondando Stia wati amen. Oh, thank you, Sister Sincede Nkosi. Unikimela wati wow. Abongile noza. Yeah, wati overlooking, being spiritually grounded in God. So yeah, basically Asina's question Usisi spoke clearly, but understand abantu. They are amazed. Amen. Okay, inkosi kakhulu. Sisonela siyabulela kakhulu. Thank you for being with us today. Usifundise a lot. And questions because you were here and understand how All right. Heavenly Father, we give you praise, glory, and honor. Siyabulela Nkosi yami for setting this day apart. Siyabulela Jehovah, Thixo olungileyo, Thixo ongabalahli abantu bakhe. We thank you, oh God, for your presence. We thank you, oh Master, ngokwenza kwakho, ngoba siyazi nokuba ayikokwenza kwethu, kodwa kukwenza kwakho. Heavenly Father, I pray for each and every individual that has watched this video, for each and every individual that will come across this video. I pray that, oh God, that it may speak to them, that abantwana bakho bangafikelela ekukufuneni wena Thixo ngakumbi ngegama lika Yesu waseNazaretha. I pray that they may not hear ukuthetha kwethu, that they may not hear mistakes esizenzileyo xa sithetha, kodwa Nkosi yami, I pray that they may hear you, that ekuveni izwi lakho kubekho amasana xumayo ngegama lika Yesu. So I pray that, oh Father, that even the young wives, the women that are watching, oh Lord, I pray that you may speak to their hearts ngegama lika Yesu, that you may make them relevant in this season, that you may make them understand your word ngegama lika Yesu waseNazaretha. Uthi izwi lakho aliwi libuye umsebenzi lingawenzanga. I pray that your word may perform its work, oh God, to each and every individual that will even share this video. I pray that your word may be performed to each and every viewer in the mighty name of Jesus. Lo uchafileyo, lo unikezeleyo, lo uthi isasebenzilento, lo uthi ndizake ndizama ukugqibela. I pray that your word may be true to them in the mighty name of Jesus. I pray that they may get to see you unguThixo. I pray that bafane noYobhi bathi kudala ndisiva ngawe Yehova kodwa kungoku amehlo amalibonile usindiso lwakho. I pray that you may carry them, oh God, carry them throughout the year in the mighty name of Jesus. Carry them, oh Father, sebenikezele sebediniwe. But oh Father, I pray that you may carry them with your grace that is able to carry us in the mighty name of Jesus. I thank you, oh God, for this session. I pray for the growth of Itimolokazana. I pray that each and every person who gets to meet this initiative, who gets to be part of this movement, Heavenly Father, I pray that I pray that, oh God, you may impart more in their lives, that you may impart more of you, oh God, even in the founder, in the mighty name of Jesus, that you may begin to open doors, that there may be a flow to each and every molokazana, to each and every young woman, in the mighty name of Jesus. Every limitation, oh God, everything, I pray against it in the mighty name of Jesus. To each and every young woman who wants to hear it, and each and every young woman who wants to be equipped, that they may be part of this great army that you are raising, oh God, in the mighty name of Jesus. Lord, be lifted up. Lord, be glorified. Siyabulela Nkosi yami for tonight's session. And I believe that after tonight, our lives are not going to be the same again. I believe that after tonight, oh God, I believe that after tonight, oh Father, we will have a better understanding of what it means to be grounded in you. We give you all praise. We give you all glory and honor. Zukiseka wena ubizwa nazinzulu nengqangqasi zazo sithi
Siyabulela Nkosi yami. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Thank you, everyone. Till we meet again next Sunday. Siyabulela kakhulu, siyabulela. Amen. I hope now you will keep following the page. Definitely, definitely. Okay. Thank you, guys. Bye. Good night. Thank you, Sissy. Bye.